Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, marilah kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sekian banyak karunia rahmat dan nikmatnya, sehingga malam ini kita berkumpul dalam rangka acara peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini ada berkah, dan insya Allah kita akan menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Selawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Barangkali dalam penyampaiannya ini, ya, mesti mabbicara Ogi ki dia, Pak. Kerukunan keluarga Bugis. Waktu saya memberikan hikmah halal bihalal, kerukunan keluarga Bugis juga, cuma sistemnya virtual. Ya, ada saudara kita di Amerika sempat menyaksikan. Saya di rumah karena itu Covid, jadi, ya. Dan ada juga saudara kita pernah undang saya, keluarga kerukunan Bugis juga di Papua. Ya, bulan 11 2020, luar biasa. Saya diminta di Papua dulu itu pakai bahasa Bugis 99%. Jadi, bicara gitu, Piokoli. Ya. Sikenna to tu aga yakko leccili Ogi na bicara Ogi. Ya, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Agaro riaseng maulid. Perlu jolo iterangkan ero maulid, nasaba jakkamma itanaiki matu kedage aseng maulid, makkedomi tello. Riasengnge maulid esso ajajiangenna Nabitta. Makanya orang yang menolak maulid sebenarnya natolak i esso jajianna Nabitta. Iyami ko makkeda maulud, proses kelahirannya Nabi. Jadi beda terjemahan maulid dengan maulud. Yako maulid, esso jajiangenna, sementara maulud, ajajiangenna. Ya, Rasulullah. Seterusnya, yaro Nabitta magini yang maulukeng, nasaba meloki maisseng iyaro ampe kedona Nabitta, nainappa yacceri. Nasaba iya Nabitta iyewe Puang Allah Ta'ala jalloi nelori yakkacuri. Berarti insya Allah niga makkacuri Nabitta, salama i lino akhirat. Ya, dena perluki ragu makkeda, yakko maccoka ko Nabitta, bagaimana yang terjadi nantinya? Insya Allah. Yakko yulle maccuri Nabitta, insya Allah salamaka tapoleang. Iyaro yasengnge maccue, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu akkacioreng kaminang makanja. Kega yaseng maccio? Iyaro yasengnge maccio tidak harus mesti sama. Jadi, pengertian uswatun hasanah itu tidak harus mesti sama. Apa yakko meloki pappada-pada ale malebbina Nabitta, yakin de tullei. Ya. Baik Nabi sebagai manusia biasa, juga beliau berstatus sebagai manusia yang luar biasa. Ya. Engka nengka wettu yulle maccuri ro pappada-padaiwi, engka to nengka wettu de nulle pappadaiwi. Nekia wedding yulle maccuri, nekia belum tentu yulle pappadaiwi. Saya sering berikan contoh, ore contoh jamaah e, Makkeda sempajang penninna bang Nabitta de' niyulle pappadai. Itu. Yako sempajang penninna Nabitta 4 jam, 5 jam, bahkan sampai 6 jam. Yakin nggak degaga ri pallawangetta mulle papole ya. Naiyakia nasaba uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Wedding jaji Nabitta moto massempajang penni 4 sampai 5 jam. Tapi di antara kita ini bisa bangun sampai sholat tahajud 4 sampai 5 menit, itu sudah uswatun hasanah. Macconi tu aseng. Jadi de' na mesti makkeda pada-pada. Jadi wedding jaji Nabitta lariwi, iki idi jokka-jokka maki. Alhamdulillah, lalanna matoa yola, itu sudah uswatun hasanah. Seterusnya, waktunna melo jaji Nabitta, sining tomatoa malebbi engka hadere, ada banyak kejadian yang luar biasa. Termasuk engka api okko Paris, maddatu taunni tuo iyaro apiero, tapi begitu Nabi mulai dilahirkan, peddi bawang iyaro api. Yang kedua, patung-patung yang engkae di sekitarna Ka'bah itu hancur. Dan yang paling hebat, ketika pasukan bergajah mau datang menghancurkan Baitullah. Yang menjadi pertanyaan, kira-kira agaro saba'na Raja Abraha namelo ruttungi Ka'bah? Saya baca dalam satu kitab, iyaro Raja Abraha melo ruttungi Ka'bah, nasaba engkai mubba siriatie ri lalenna arona. Ya, masiriati mita tekko tana Makkah tuli maroa. Ya, iyaro akkattana, iyako matu maruttung iyaro Baitullah e, Ka'bah ero, melo palette iyaro roa-roa e lokko tana Yaman. Ini akibatnya apa? Akibatnya siriati, sining tomatoa malebbi engka hadere. Iya, makanya tabe, iya melo perlu penjelasan ngesengngi siriati. Nasaba kapang nubake te siriati, marejji lo sipulu-pulu pada-pada ye. Marejji mubba yasengnge asidi-sidia pada-pada ye. Nasaba magi tuli makalellenni nyawana mitai tau, apalagi ko naseddingi te madeceng-deceng na alena, de na melo mitai-mitai manyameng. Itulah siriati, Bapak Biang hadir. Iya, iyanaro siriati mubbaki ri sesena alena Raja Abraha, gangkanna melo ruttung Ka'bah. Makanya Nabi berpesan tentang terkait dengan siriati. Akibatnya itu siriati, Bapak Biang hadir, makanya Nabitta, "Al-hasadu ya'kulul hasanat." Iyatu siriati nanre decengnge. Siaga deceng pura tabbua ri lebo'na tana iye, habis termakan oleh iri hati. Ya. Sempajangnge cappu, puasa cappu appalanna, haji plus 150 juta cappu tu. Magi nasaba siriati mubbaki ri anutta iye. Pokokna de'ji namanyameng, isengngi siriati, Bapak Biang hadir, nyamanna tauwe napusara, nyamanna tauwe napusussa, sussana tauwe napunyameng. Itulah siriati. Jadi ko engka tau de' namai manyameng nyawana mite tauwe madeceng, siriati itu. Perlu yabbiang. Iya. De'gaga makkasolangngi ri seseta bukan hanya untuk dunia, sampai ko akhirat. Bahkan ko lino tania bang alena masolang, napaccio te maderri masolang, itu siriati. Iya. Makanya alhamdulillah, engka malai sara siddi-siddi maddeppu-deppungeng pada-pada iyewe. Iya, sarekkuammengngi turikaki massiddi, engka melo ipagau manyameng tappa jaji nasaba massiddi-siddiki. Apalagi narekko engka niatta melo mappagau anu madeceng, saya yakin insya Allah. Sedangkan to mannia'mi bawang naseng Puang Allah Ta'ala, "Iya'lamillahu fi qulubikum khaira." Bennengngi nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda engka deceng ri lalenna atitta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yu'tikum khaira." Narengngi deceng simata-mata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro kanja'na iya kutu tu massiddi-siddi pada-pada iye. Ya, kita adakan maulid, ya, apalagi sekarang ini alhamdulillah. Sining tomatoa malebbi engka hadere, iyaro yasengnge maulid de' na mesti makkeda bulan Rabiul Awal. Iya ko bulan Rabiul Awal melo wita laba ni. Bahkan masih ada acara maulid saya, Bapak Biang hadir. Tanna ini terakhir, masih ada berapa ini setelah ini, Bapak sining tomatoa malebbi engka hadere. Ya, okkoni monro kesempatangnge, tu siap massiddi-siddi. Ya, paling ko engka pura sisala-sala, kesempatan besar juga bagaimana menyambung kembali hubungan silaturahmi kita. Makanya Bapak Biang hadir, perlu ijagai riasengnge ukhuwah Islamiyah, apalagi namanya ukhuwah wataniyah. Ukhuwah Islamiyah adalah persaudaraan dalam kita agama Islam, dalam beragama. Sementara ukhuwah dalam hal wataniyah, hubungan kita, persaudaraan kita terkait dalam sebagai bangsa Indonesia, insya Allah. Jadi, na mesti makkeda pada-pada pi agamata, napodi pai sumpu. Hah? Jangankan bilang sama manusia, persaudaraan itu tidak harus mesti pada manusia. Bahkan ya ko agamata, dalam konsep Al-Quran itu, de'gaga. Sebenarnya semua makhluk ini, Bapak Ibu yang hadir, adalah makhluk hidup. Iya. Semua perlu diperbaiki hubungan. De'na mesti makkeda ko marupa tauwe, termasuk makhluk lain. Bahkan ada yang dikatakan ukhuwah makhlukiyah oleh gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Bahasana tu naseng itu aju-kajungnge tu, de'na wedding makkeda iya lu bawang ko de'ga masalah. Iya ko to lalo lo masigi, semua itu bertasbih. Bahkan berdoa sini tomatoa malebbi kengki hadire. Dan itu akan menjadi saksi. Okko matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, iya ko engka to mabbere deceng, nengka maneng iyaro mancaji sabbi, aju-kajungnge, kessi'e, tanae dan sebagainya, semua akan nanti menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ini perlu dipakanjaki hubungatta, iya. Jadi tania tu makkeda mesti rupa tauwe, bahkan olokolo'e. Saya teringat cerita Rasulullah, batena Nabitta sini tomatoa malebbi kengki hadire, engka-engka Nabitta nalellungi bembe'na. Ya, biasa tengkalinga Nabitta makkampi bembe. Ya, Nabitta makkampi bembe, de'pa nengka uruntu pada-pada makkukue be. Ya, Nabitta de' nengka nacallai bembe'na. Iya, engka bembe'na ciddi maka lera, nalellungi. Sekalinna nadapi'i, de' napupu'i pada ini. Pago engka bembe tanpa kira-kira lai pupu'i. Ya, apa Nabitta nadapi bembe'na, nakkatenni, apa nakkatenni tanru'na. Nappa nabici, weh, mana kalari ko? Ih, taibtu wa taibtuka, iya puru, idi puru to. Bisa moga tabici bembe tadi bakoro. Ih, itu dipupu mana kepada bembe makomi. Itulah Rasulullah memperlihatkan, Bos sekalian, pentingnya ukhuwah, ya, bukan hanya dalam hal sesama manusia, tapi perlu engka hubungan makanja lao ri seng olokolo. Bahkan Nabitta napoji cokie. Ye, Nabitta tu napoji cokie. Engka to nengka Nabitta melo massempajang, nasappa sorbanna. Iye, naruntu iyaro sini tomatoa malebbi engka ero sorbanna, nonroi liwu coki. Apakah Nabi langsung tarik sorbannya? Tidak. Nagoncingi Nabitta sorbanna, iya tomiro nonroi coki nala napake lo massempajang. Apalagi sengngi rupa tau sini tomatoa malebbi kengki hadire. Ah, tapi ne ko lubbaki ki sengngi siriati, de' gaga. Iye, melli mi oto tauwe, to masessa. Iye, makkeda melli oto, naponi-poni mi kalassonna. Tu masih aga siaji ro, wissemmo. Tuli makkoro, nasaba demi tu aja manyammi te tau. Coba gare tagili sini tau-tau, ko melli te oto, de tulle di melli oto, motoro toni yalli to. Ya, melli te motoro, de tulle melli motoro, helle natelli di. Nyawa to. Iko. Ke melo sappo, satu melo pasa, ya, pacce ka pale. Ke de ji gaga, helle ke, kamu helleku. Kenapa ni sigande-gande? Tapi coba gare ko siriati mubba di otak kalian, teman sekalian. Jangankan makkeda motoro, namu pejjina de tulle dapi. Itu, tapi ko makanja ke sumpungetta, pada rupa tau, makkeda Nabitta, "Man arada an yabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi tau melo isegeniang dalle'na, "wa yunsa'a lahu fi asarihi," ilamperi umuru'na, "falyasil rahimahu," pakanjaki lalo sumpungetta pada rupa tau. Itulah Rasulullah. Iya. Kira-kira kan kutana makkeda pekko kira-kira nawedding masage dalle'e. Iya ko makanja sumpungetta pada rupa tau, Bapak yang hadir, insya Allah. De'na makkeda sumpungetta pada selleng. Wedding te situlu-tulu nasaba mungkin satu negara dengan kita. Coba bayangkan, Bapak yang hadir. Biasa ko to jokka lo Mekah, ko to lo Mekah. Biasa nengkalingi mi tiap bicara Ogi, tapi madakki tu, ada pi Ogi, weh, Ogi aga kini. Waktu berapa lagi Ogi? Yaregi engkalingi mati bahasa Indonesia. Kino ki monro? Di mana ki tinggal? Waktu Indonesia i. Imi ko makkeda mana anta, oh, ara i. Oke, no? Itu, tapengka ero hubungan si itu topik jadi ketika dengan mendengar bahasanya. Iya. Ah, jadi toli supaya mangko persoalangnge makkeda, aja lalo gaga nengka pusipa yasengnge siriati. De nengka namanyameng nyawana mite te madeceng. Masussai tauwe, manyameng alena, manyameng tauwe, masussa alena, seperti itu. Ya, bahkan ada pernah nacerita gurutta sini to mabbeke tere, makkeda engka raja, onro kalillinni tu yasengnge siriati. Engka raja, iyaro raja ero nakontrak sidde ustaz. Makkeda idi, Ele-eloki lo maddakwah ko bola ya. Makkeda ro raja ero, ele-eleki lo dakwaika. Makkeda ro ustaz e, iye bapa. Ele pa lo. Iyaro ustaz e siddimi konsepna. Iya nalettu ko ele napodanni raja kede, appedeceki polo ri to madecengi, na iya ja ele sumate ko punnana. Madeni. Ele singka situ niro bawang. Appedeceki lo ri to madecengi, na iya ja ele sumate ko punnana. Madesi. Wengka bali bolana ustaz e nakenna siriati. Makkeda magi ustaz e turu sesso lo bolana rajae. Nibuarengngi beppa, natorela sudah putih. Nappa loli leppang, ustaz, leppang mi jolo. Kanreki beppa. Iyaro ustaz e nangi pura kasi manre beppa, nimmomoi sumpanna mabbola sudah putih. Lettui bolana rajae, natutui sumpanna kasi makkeda, "Eh, raja, appedeceki lo to madecengi, na iya jali sebetulnya kupunnana." Kada, "Oh, iye." Madeni. Engkenangnge to nakennai siriati, lo mewe siruntu rajana, titamoga ji ustazta, lelleni tu mulellena kapang. Makkeda magi nasa-nasa gare makabbo sumpatta. Kede maneng kan nasa titamoga gare kongke baja natutu tu semua anu ingatna. Sekalinna baja si nobbi si lepa manre beppa na tambai la suna pute. Weh, lattu okor nappai na melo matti kasi ustaz, na makkeda, "Tapakkonyo ustaz." Iye. Tappa makkeda metoni rajae, "Ai, engka tongeng ni anasangnge." Jadi ero rajae nangnge moki sura. Makkeda melo tulunga tapassarangi ulunna sibawa takkalena, iye to mantarai sura. Iyaro ustaz e nangnge kasi nakatenni sura, de naparikantongi, lalo kuro jolo bola to nakennai siriati. Sai, jolo. Keda aga si nasa nasuro ka puatta je lo mantara sura ke, turiko mana isuro. Ih, asessu ko lo iko si suro. Amane mantara tu sura e. Makkeda iyaro, aka, no, dia isuro. Nasa de, iya melo. Aja guru kasi ustaz e. Weh, lenna ustaz e, nale rusul alena lari mantarai. Iko je nakenna te siriati, makkuro modelena. Sekalinna lettu ko riolo bolana algojoro, makkeda kareba nasa nasuro ka araja iye, mantara ka kisuro. Kanu iye tataja ni cinampa. Nukka iro algojo nasa we cocok ni. Makkeda pengantara sura e, aga isadda nasa nasuro ka je passarangi watakkale ta siulutta. Nasa we taddampai ka taniati eso kade pokokna idi mantara e. Padahal inya mate. Ele sing kasi ustaz e lokoro bolana raja e, kede hi. Tassilengi raja, kede magi po nasa, tumo po, ah. Akkeda pekko yaseng. Kede waseng, masa mate nasa de po, alhamdulillah. Appedeceki lo to madecengi pong itu jadi semua tekko punana. Akkeda pekko ji yaseng kega ni pale nasa alena tu mantara sura itu tasuro kawin ni Pak Masiriati itu potto rimita kalo bolata. Nasa la mate ditu. Tappa makkeda rajae, cocok dakwata. Cocok. Cocok nasa dakwata. Makkeda pekko, makkeda appedeceki lo to madecengi naiya jadi semua tu kupunana saya. Ina ro alena kanna puang makuke nasa maga masiriati ji tuturi mita kalo bolata. Iyana seddi cerita gambar di mana makkeda degaga bubuanni paraketu isengi siriati. Itulah gambaran pada alena, Raja Abraha engkai melo ruttung Ka'bah nasaba nonroi siriati sini tomatoa malebbi kengke ati. Nah, selanjutnya, hikmah yang kedua yang bisa dipetik di sini, makkeda aja lalo gaga melo mewi Puang Allah Ta'ala. Mopekko jagota, Pak. Mopekko reta, mopekko eganna duita. Aja lalo gammattuang elena, engka Puang. Makanya di konsepna agamata tu, agi-agi melo ipegau, musti mappasahabaki ko Puang Allah Ta'ala. Minimal bismillah. Nasaba magi degaga wedding kajadiang ko tania elona Puang Allah Ta'ala. Degaga wedding ipagau ko tania elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ya kongka melo tentangi sini tomatoa malebbi kengke ati, Anda akan melihat hasilnya. Iya, pada-pada ni kejadian ini. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir, waktu natakkakko pasukan bergajah, maka dalam Al-Quran diabadikan oleh Allah, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de' gamitai Puang Allah Ta'ala maggau ri pasukan bergajae, "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Aga narancanakangngi sia-sia. "Wa arsal alaihim tairan ababil," kiringngi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' yaseng manu'-manu' ababil. Iya, inaro manu'-manu' ero tarmihim bihijarah, makkatenni tekke tana nappa nalempeki ro pasukan bergajae. Pada akhirnya, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Maka hancurlah pasukan bergajah ini seperti daun-daun yang dimakan ulat. Artinya apa? Seddi apa aggureng ri idi maneng makkeda, aja lalo gaga melo mewe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi jabatatta musti tuli maringerraki. Siagi-siagi onrota, dalleta, pole, de nawedding makkeda iandalkan ale, nike musti tuli maringerrang ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana hikmahna narekko tolo engka peringatan maulid pada-pada iyewe, barekoammengngi tuli lisuki maringerrang makkeda de'ji pale gaga ulleta idi tolino. Kita hanya bisa berencana, hanya bisa berniat, tapi yang menentukan segalanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Biasa engka cerita ri pallawangeng tau biang hadir. Ada orang kayanya Baghdad tinggal di Irak. Iya, to sugina Baghdad monro ku Irak. Melo lo rekreasi. Begitu dia mau rekreasi, dia pakai heli, nasaba engka heli pribadinna, helikopter pribadi. Sibawai anakna, sibawai benena, tellui, eppai sibawai ro pappejalanna, ya, supirina heli. Apa yang terjadi, biang hadir? Sebelum berangkat, nabangungengngi alena kibburu iyaro to sugi dengan biaya 1 M, 1 miliar. Nappa napoda pakkampong, makkeda ko mate ka baji sangadi, okko karo mele lemma ro. Engka ro kibburu bangung aleku ro dengan nilai 1 miliar. Okko karo mulemma. Apa yang terjadi? Laoni rekreasi, memakai pesawat heli, Bapak sekalian. Ternyata narapi i coppo'na, tengngana tasi'e, yase'na tasi'e, buangngi ro pesawat e. Buangngi. Nasaba tau sogi isappai, isappa maya'e. Apa yang terjadi? Ilolongengngi nangnge ro benena, ilolongengngi anakna, ilolongengngi sapiri'e, tinggal satu yang tidak bisa didapat. Siapa? Sang suami. Niga nero lakkenna? Iyanaro paui makkeda ko mate ka bae sangadi. Oh, buka naseng mulemma e. Iya. Naikia de nappasanre ri Puang Allah Ta'ala, apa yang terjadi, Bapak sekalian? Iyaro niatna melo okko dengan biaya 1 miliar. Melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda de, aga pura murencana. Tette iya punna elo naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanatu yampengngi idi tabe, setiap aktivitas kita itu mestinya minimal membaca bismillah. Ya. Meloki manre, isuroki melo doang. Ya, bukan hanya berdoa bismillah, ada doa makan itu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Meloki tama WC we, Allahumma inni a'udzubika, dan seterusnya. Nasaba okko tu WC we tabe, de nawedding tu tama bawang tu WC we, mesti melo doakki, melo linrungi ri Puang Allah Ta'ala, nasaba itu onronna setangnge ko tu WC we. Makanya tidak sedikit orang korban di WC, Bapak Ibu yang hadir. Makanya ko to melo tama WC pakanjaki paringerrangnge dan usahakan berdoa ko tapalai. Itu meloki matinro pakanjaki berdoa. Itu. Nah, ini seddi contoh bahwa sekali makkeda de gaga wedding kejadian narekko tania elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada cerita lucu itu, tau pakkampi bembe melo mabbalu bembe ko pasae, nakkatennini kasi bembe'na. Makkutani bali bolana, kede kenro melo sappo, nasa to melo mabbalu bembe. Makkeda bali bolana, akkeda mano aja insya Allah. Nasa aga insya Allah, bembe wakkatenni pasa yolo. Mana makkoro. Makkeda bali bolana, bola pasawa-sawa tu je tu, kade jaga minasa na karu pasa yolo. Na bembe wakkatenni je. Depa nalettu pasae bosi loppo. Na tu na tu bembe ko bosi. Gaga, asaurang. Tegaga. Leppa mana bembe de gaga lettu pasae. Sakalinna engka lisu lari dikasi maccinungngi koro ya bolana renang ero gorai. Maka mutu sappo sialle bembe e, nasa insya Allah lari mana bembe e. Madde. Artinya cerita ini, makkoni ro yakko de tau ni pasanna di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nattuang kekuatanna, tenagana, dan sebagainya. Itu. Nah, jadi mega sebenarnya pembelajaran Bapak Ibu yang hadir, insya Allah. Seterusnya, gangkanna Nabitta lahir di Mekah pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Wattunna jaji Nabitta, sining tomatoa malebbi'e engkae hadere, itu disusui pertama oleh Suwaibah. Iya, jaji itu Nabitta, Pak, tabe, nappai 20 ni tampu tu namate kasi ambo'na. Namate ambo'na. Jajiwi, disusui oleh Suwaibah, Tidak lama kemudian disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Siapa itu Halimatus Sa'diyah? Halimatus Sa'diyah itu adalah orang yang tinggal jauh dari Mekah. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad, kurang lebih 100 kilo itu jauhnya, Bapak Ibu yang hadir. Nah, ini menjadi pertanyaan. Magi nengka Halimatus Sa'diyah kira-kira najello Puangnge pasusui Nabitta? Nasaba iyaro wettunna makkeda nenena Nabitta, "Niga melo pasusui appoku iye?" Gore kasi nenena Nabitta ko sideppena Baitullah. Makkeda, "Niga kasi melo pasusui appoku?" Waktu itu tabe, minta maaf ibu-ibu, saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, makkeda iyaro kasi ibu-ibu e wettu ero, mega mala jama-jamangi mappasusu anak lolo, nappa pagaji. Wettu ero la jama-jamang itu makkoro. Jadi sipulung ukkoro, begitu dapat kabar, makkeda engka anak jaji ko tana Makkah sapa pappasusu, makkamperru maneng tau ittana tatama tana Makkah. Termasuk Halimatus Sa'diyah waktu itu. Tapi alena kasi kambocci nasaba nalai serrang ero untana, unta doko napake. Sakalinna lettu koro, engkani Abdul Muttalib, nenena Nabitta, "Niga melo pasusu appoku?" Nonde mana limanna makkunrai ibu-ibu e. Tapi makkai Nabitta, nenena Nabitta, "Tabe, detu gaga ambo'na ikasi appoku e, detu gaga duina." No manengngi limanna makkunrai kade, lebbi madde. Ikana seddi. Madde maneng ero ibu-ibu e. Yang tinggal hanya Halimatus Sa'diyah. Sampai Halimatus Sa'diyah, "Iyappa, engka ambo'na, degaga ambo'na, degaga duina, iyappa kasi pasusui." Ternyata apa yang terjadi, Bapak Ibu yang hadir? Maka dipanggillah Halimatus Sa'diyah. Onro tike'na iyaro nenena Nabitta, pa aguru manengngi ini, Bapak sekalian. Onro tike'na ambo'na, nenena Nabitta, de tappa nabbareangngi appona, nakkutanangngi jolo. Niga setta? Itu masmuki, niga setta? Makkedai, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iya'na yaseng Halimatus Sa'diyah. Begitu dia dengar nama Halimatus Sa'diyah, tidak langsung lagi menyerahkan, tapi napikkiriki jolo, aga ero Halimatus Sa'diyah. Nasaba itu, Bapak Ibu sekalian, sebenarnya orang Arab itu nama itu sangat, sangat, sangat berarti. Dia pada ini, makanya yang penting ring yaseng anakta. Ih, engkana ngerang ko sanawiyah atau teti haji. Ih, itani ko gurutta, niga sammuna, nasa Latiso. Engka. Mana kaya sakit Latiso, nasa mattinju mittiso. Tadi apa ceritanya? Ih, makkuro bicara tu mabbere aseng. Iya, pura kenang iya ko, okoro maladde napikkiriki biasa karena nama itu sebenarnya bisa menjadi doa, Bapak Ibu yang hadir. Iya. Gangkanna napikkiriki ro nenena Nabitta kan, oh, Halimatus Sa'diyah, oh, makkunrai manyameng kininnawa. Iya. Engka mopa ga makkukue Halimatus Sa'diyah. Nah, de'na gaga. Melo 200 anana okko pesantren, de gaga uruntu Halimatus Sa'diyah. De gaga, Sitti lagi berji. Ih, naseng alena na matoa ko makkeda Sitti. Oke, Pak. Ih. Iya, natania aseng-aseng artis wita wae. Makkaballuang aseng nakkalamperang. Ih, nono tona ko melo ujian, pusing. Pak, de nale kolong-kolong. Ih, suruh palamperang asenna. Ih. Pada akhirnya apa yang terjadi? Begitu dia tahu, oh, makkunrai manyameng kininnawa. Ternyata Halimatus Sa'diyah ini yang menjadi pertanyaan. Magi kira-kira Puang Allah Ta'ala najello Halimatus Sa'diyah dan tabe. De na mungkin najello ba Puang Allah Ta'ala Halimatus Sa'diyah male Nabitta wedding napiara, iya ko de gaga kelebihanna. Ternyata kelebihanna Halimatus Sa'diyah, de nengka napettu lillana mabbaca alhamdulillah. Agaro alhamdulillah, satu ungkapan syukur kepada Allah. De napada idi makkeda, iya ko marejji-rejjingi dalle, marejji-rejji to alhamdulillah. Iye, ko cedde mi napoleang ambo anakta, de to misseng-missengi ko sappa dalle. De to misseng mancaji ambo. Iya ko mega, manyameng-nyameng seddi ma, tette mui, alhamdulillah maka dodong. Iya ko Halimatus Sa'diyah de, masessa manyameng selalu, alhamdulillah. Nah, tabe, karena Allah ingin membalas, melo balas iyaro Halimatus Sa'diyah nasaba to matanre sukkuru, maka dia datang mimpi. Matinro Halimatus Sa'diyah nipannippi. Engka burane marengngi wae, nappa makkeda Halimatus Sa'diyah, "Man anta?" Niga tu idi? Makte iyaro uranewe makkeda, "Ana alhamdulillah." Iya'na riaseng alhamdulillah yang engkau baca setiap hari, setiap malam. Aga tu pale kareba? Makkeda akan lahir seorang anak di Mekah. Sappa tu pappasusu lao laloki idi male ro anak. Jadi memang petunjuk Bapak Ibu yang hadir. Itu makanya madde mana tau dina di alena ke diri engka dina di gadi dia pemale magi nasaba petunjuk lewat mimpi. Makanya mimpi itu jangan dianggap biasa, Bapak Ibu yang hadir. Ya kongka tu dina percaya sangi mimpi, maka gugurlah kewajiban kita untuk berkurban. Karena perintah kurban melalui dengan mimpi, sini tomatoa malebbi ke hadir. Makanya tabe, ya kongka melo matinro pakanjaki bateta. Ikuti sunnah Nabi, majjenneki jolo. Itu, majjenneki itu. Kamu ke majjenne napa matinro? Muji mita poleangngi. Kalau perlu tulis di kamarnya, sudahkah Anda berwudu? Kan kalau selama ini sudahkah Anda sholat? Itu, coba sudahkah Anda berwudu? Coba taparatti di matu, apalagi kalau engka anak taro, dena paja cedde-cedde, merenna cedde-cedde kesurupan. Suri majjenne napa lo matinro. Nokko tu namarommo nakenna tau lasa makalillaing, yako matinro na de'gaga maddoang. Tabe. Iye, apalagi narekko engka tau nakenna-kenna sirati bali bolata. Makanya Nabi itu, apa yang dilakukan Nabi ketika mau tidur, dia baca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Engka tu koro tellui surah, makkeda, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Aga bettuanna ero? Tapabelaika pole pakkajajana to nakennai siriati, iya ko masiriati pale. Engka metto pakkajajana to nakennai siriati tu. Makanya musti pakanjaki dengan setelah membaca tiga surah ini, bukan sekedar dibaca, tapi ditiupkan pada tangan. Saya baca dalam satu buku etika Rasulullah ketika mau tidur, pura nabaca ro tiga surah, ditiupkan pada tangannya. Nasseppung ko limanna, nappa nasseppung sininna watakkalena. Magi narekko to pura ro ibaca ro tellui surah yasseppung ko limatta, sama ketika kita habis berdoa diusapkan pada muka. Itu dalam kitab Mukhtarul Ahadits, kumpulan hadis-hadis pilihan, hadis ini, Bapak Ibu yang hadir, napau Nabitta, "Fa idza sa'altumullah," narekko meloko melo lao ri Puang Allah Ta'ala, "fas'aluhu bi butuni akuffikum," pangalo yase ro pala limamu ko melo dokko. "Wala tas'aluhu bi zuhuriha," aja pabbokoi. Kega to maddoa maka amin. Iya. Dena mungkin napau Nabitta ko di Al-Quranita. Itu, waktu saya di Mekah itu, saya dapati orang di tangga-tangga turun untuk ke Baitullah itu, engka koro melo doro, napakko mitu limanna. Kau. Iya. Sambungan hadis ini, "Wala tas'aluhu bi zuhuriha," aja lalo mpabboko limamu, nappa, "Summa la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Makanya Nabitta, aja lalo mpalisui duae limatta, gangka massapuanna ri tappata. Kenapa? "Fa innallaha ja'ilun fiha barakah." Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala koi. Ko tu pura dibaca tiga surat, ya semua kota kali itu macam tadi. Itu, jadi usahakan ko melisuki matu, ajjenne laloki nappa matinro. Amu yemi watta pole awenni. Engka menjadi jamaah ke di anu dia ustaz, kubur ka majjenne mi ka mettu. Ka magi mettu ko gampang mi ati. Makko mi bawang terus. Makkedai, pekkoni Pak Ustaz ku purasi ka mettu makko, losi ka majjenne ka, losi ki majjenne. Kare pekko si ku pura ka majjenne, mettu si ka. Pammettu ra kasani. Pura ka mana? Jadi pekko si saka, losi ki majjenne. Makkeda engka naseng Ustaz pura pau makkeda, iya ko tu pura majjenne tu mettu, dena marigaga ko, iya marigaga. Pak, batal itu. Meki mane barakkana jenne, ti usahakan mau bilang hadir. Tapi iya ko seumpamanya pura ki majjenne to mettu, paresse jolo, Pak, de tu tu ni mana nattu mak kau sholat jenne. Tidak semua kentut itu membatalkan wudu. Tidak semua. Manakah wudu, kentut yang membatalkan wudu? Itu perhatikan itu. Maka agama ki mana kajattu curita? Pikki, pikki. Matana betul tu pamettu lagi. Nah, tabe. Ero menurut pikki, tellung rupa tu. Mani? Menurut pikki. Mula siddi engka ettu moni. Makkeda agama pikki, nigi-nigi mettu na moni batal. Magi-magi oninna. Na makkeda togi los caus. Nasa pakai capingi. Asal moni batal. Tinggal satu. Yang kedua, engka to tu ettu de namoni tapi madde mana tau. Wah, mana ke mana tappa madde bami tau iye. Maji tua di sana gaji kareba. Ternyata kemetu. Makeppo, kapang kentu busuk berbau, batal. Nah, iyanatu nomor tellu, meneri mappangawatta we. Nah, kede, meneri tanaiki aga, kede, mettu gaji Ustaz, kan. Di satu, mettuanna batal ki maka, magi memang nasa, pada ji seddi ko malu lisui. Pada ko mettu ka, pada tu kudi. Jadi, pikku di ko makero, maka naka, muni ka, naseddi. Ya, maka mabboga naseddi to ka, paterrui. Niga makkeda Nabitta, "La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan." Ini hadis sahih. Hadis sahih, Bos, kan. Jadi, kongka mettu, ragui nasedding, sappa ero badduai. Muni ga? Mabbau ga? Ko degaga duai, dak batal. Nah, kenapa saya sampaikan ini, Bu Mihai, terutama kalau saya memberikan manasik itu, rajinna tu meloki majjenne ko to mattawapa. Ka ko to mattawapa itu satu-satunya, Bapak yang hadir, pelaksanaan ibadah haji itu harus dengan wudu ketika kita dalam keadaan tawaf. Nah, nero rajinna ko to mettu, wedding kamai tena to ettu membatalkan, lepa batal, massu majjenne maka batal. Oh, aku batal tawaf, la ilaha illallah. Ada jamaah dulu, de' to namettu kasi, hanya berbalik cari istrinya. Kan itu kalau orang tawaf berbalik badan itu batal tawaf. Tabe. Nah, begitu ada sahabat melapor, "Ustaz, itu jamaah atas satu batal tawafnya." Ukebbini kasi ka. Onroni jolo ku tettoa tajang, tomatoa kasi pole, pole Pangkep. Tanya ko tua, selesaikan dulu tawaf. Iya. Wih, puraki mattawafa, lennye'i. Lah, lennye'i. Tengnga benni mi runtu. Maka aseng makkeda ka, aita salai onrotta naseng, pekko carana de salai ustaz na macai di polisi. Ih, wettunna makkampara pertama de ukedo, tapi uwita macella matana seddi na cucu. Jadi, naseng pura na mattawafa, na pura na majjenne ka, na mattawafa, alhamdulillah. Mappammula tu nangi lennye te sappaki lettu makkukkuewe. Tengnga benni mi naruntu sanre-sanre ko pintunna lalengnge tama Masjidil Haram, sini tomatoa malebbi engka hadiri. Itulah pengalaman yang kami dapatkan. Seterusnya sini tomatoa malebbi engka hadiri. Jadi, iyaro narekko to melo matinro sunnana Nabitta, nappai majjenneki, ibacani ro nangi te tellu ero kul ero, setelah itu jangan lupa doakan orang tua. Saya ingatkan ini, semua yang hadir. Jadi, terkait dengan ukhuwah ini, hubungan sesama manusia itu termasuk matinya orang tidak menjadi persoalan sampai terputus hubungan. To matewe lagi musti pakanjaki sisumpungetta. Caranya bagaimana? Ketika engka to mateta, to matoatta gi, ambo'ta gi, jangan sampai lupa kita ini bacakan doa. Iya, tidak boleh putus itu. Minimal kita bacakan suratul Fatihah. Jadi mana ke hadire, siapa yang selalu mendoakan orang tuanya ketika mau tidur, berarti anak ini mau melihat orang tuanya bahagia. Siapa yang ingin melihat orang tuanya bahagia, maka yakin nggak de' na to mate ko de' napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Coba amalkan ini, Bapak yang hadir. Nah, ketika nangero to matinro, ternyata to mannippi. Ko mannippi kita. Yakko to mannippi maja, maka maja, ko tappa talingaki, matterruki lokko, massuki, umpamanya talingani subuh, matterruki lokko pintu, dibuka pintu, baru baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," tiga kali, baru maluda ke kiri tiga kali. Itu sunnah Nabi. Nappaki melo doang makkeda, "Eh, Puang, tapi beresaiyangnga nippikku iye." Supaya de' nakajadiang. Itu. Tapi seterusnya, aja natacuritangngi tauwe. Weh, engka tau, tau dipaje nemu bassiang ino limana bali bolana, oh, nujolo sappo. Magi seke, engka saja ketutulukku makalellengi. Aga si, nalellungnga ula. Wih. Maka di bali bolana ula ponco ga. Tuh. Aja naccangi Nabitta curita yako. Kalau mimpinya itu dianggap buruk, naccangi Nabitta curita lokko tau. Nasaba magai, yang dikhawatirkan itu kalau yang mendengarkan justru mereka terjemahkan salah. Padahal mabbittoki, kedingka jadi ini kuwenni mewa kasi takedai mesi marala itu, maselenni. Itu. Makanya Nabi melarang cerita. Kecuali kalau bermimpi baik, bolehlah ceritakan orang. Itu. Magi na perlu cerita ko mannippi makanjaki, insya Allah weddingngi jaji nasaba curita iyaro makanja, makkangi tongengke mengkalingai. Contoh, Puraka mannippi menre bulu'e. We, de'pa ulettu talinga manassa. Tapi alhamdulillah, wettukku talinga, uwita jangnge tengnga benni, melo doang, Puang, tennapodo bersambung. Tennapodo bersambung. Alhamdulillah bersambung mimpi saya. Sampai lettuka coppo'na makkatenni bendera. Begitu pagi saya cerita dengan kakak saya, Hasnani. Deng, biasa wingkalinga ceritanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Makkeda nigi-nigi mannippi mita bulu, mita bale, mita wae, insya Allah ada rezeki mau datang. Oh. Makkedaka, makkeda silessurengnge, tennapodo hatu. Menre ka je lakku bulu coppo'na, saya kibarkan bendera, makkeda tennapodo. Apa yang terjadi? Kira-kira 2-3 hari setelah itu, Bapak Hadir, engka na telepon. Niga setta je? Makkakae Lukman Hasyim. Nasengke je wita setta e, meloki yakka mancaji pegawai negeri, tidak melalui ujian. Dan itulah yang terjadi, saya diangkat jadi pegawai negeri tidak melalui ujian, Bapak Ibu yang hadir. Waktu itu saya 42 orang 2007. Inaro barakka'na tu katutulu sekali. Itu. Jadi, iyako katutuluki makanja, sedding makanja, iselli madeceng, mitaki bale, makkeda gurutta, nigi-nigi mannippi, mita sewwa-sewwa, na iyaro nita ero napammulai alipu yarega ba dalam makna bahasa Bugis, maka rezeki akan mau datang. Saya ulangi, melihat sesuatu dalam mimpinya, iyaro nita ero napammulai alipu yarega ba dalam makna bahasa Bugis. Umpamanya wae, bahasa Ogina wae, uwae, berarti napammulai alipu. Makkeda gurutta, dalle tu melo takkappoiki na, yakko engka tau mannippi mita wae. Mitaki bale, berarti diawali oleh huruf ba. Mitaki bulu, diawali oleh huruf ba. Maka rezeki mau datang. Menurut gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad almarhum, pimpinan pondok pesantren saya. Nah, ini cinta topik kita. Jadi itu ko to melo matinro, perlu dipakanjaki pangatta. Makanya Nabi itu napatikeke pos sekarang berdoa. Nasaba mega kejadian, matinroi tauwe naterru mate. Iya ko de to majjenne-jenne, de to melo doang, mate agani asenna. Tapi kalau berwudu lantas meninggal, maka insya Allah masuk kategori mati syahid. Itu sunnah Nabi tadi. Jadi, makanya tu ko to majjenne napaki matinro, insya Allah. Ya. Selanjutnya, Bapak Ibu yang hadir, sininna tomatoa malebbiki ki hadiri. Iye nennangnge, gangkanna nalani Halimatu Sa'diyah Nabitta nabawai lo bolana. Begitu tiba di rumah, keberkahan melimpah ruah yang mendatangi Halimatu Sa'diyah. Mawalla maneng ero serri'e, macommo maneng ero jaga sennaro, olokolo dan sebagainya. Kenapa? Ada berkah datang. Ih, makkeda gurutta, iyanatu iyampengngi tassidde kampong perlunna ka to mabbarakka, Pak. Apa kapang de gaga to mabbarakka sidde kampong, tuli macawe abalae pole. Iya, saya teringat pesannya, ceramahnya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Hampir saja dibalik oleh Allah. Makkeda umma'e, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi?" Maka Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi menjawab, "Saking banyaknya maksiat di Indonesia." Terus ada lagi umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi?" Tuh, kan tadi pertanyaan pertama, kenapa bisa terjadi? Banyaknya maksiat. Kenapa tidak terjadi? Makkeda mape de nakajajiang ero. Makkeda jawabanna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, masih banyak ulama-ulama di Indonesia diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tu perlu naka to mabbarakka, Pak. Ko kampotta niga to mabbarakka, termasuk imangnge tu, to mabbarakka imangnge. Aja lalo ditajampangi imangnge. Weh, wita kasi maderri cerubiangi imangnge gitu ya. Yo lilo baca doa, weh, la gande tassi. Mana kamu gande tassi imangnge? Oh, kasi melo makka aja na maka tu rejing. Pak, motor tanre. Noe tassi, noe maka silessi. Makkeda poi matanna puru tani gandeng lisu. Pura kasi mabbaca doa, la iya si gandeng. Yasengngi malessi nangi wettunna le jempu. Liwa lessina wettunna palisi bang. Apa mito campur mi papagandeng. Lettu bola pui bang. Makkeda benena, siaga moje barakka na tu anu, baca doa to. Jadi iyana jidding ripaju sappai, ko makenro monro. Makkeda benena, tu missengngi, kenro mutaro. Kedi puri kantor ji na, kedi luttui kapang mana. Liwa jelas sih, Pak Kadi. Makkeda aja maneng na baca buku subuh tuttu laleng. Pura massempajang subuh tuttu laleng. Weh, naruntu kasi la, nabausi, weh, melli ni warra bini. Lettu bolana nukkai, makkeda binena lo, sojo memang ko. Makkeda maga sai, massebbu. De' nisseng makkeda siaga, ero makkeda ni binena, massebbu. Ika manessero kada lima ga tellu ga jero siaga. Tabe, saya sengaja sampaikan ini, Bapak Ibu hadir. Makkoro de'na yangka samali, na yangka imangnge. Masa imangnge melo doangki, tania lagi ko bolata, okko masigi melo doang, melo doang maneng isi di kampung. Apalagi ko tolli lo bolata melo doangki. Melo doangki salama, melo doangki engka dalleta dan sebagainya, madisi-disi mana sekeluarga, bahkan melo doangki tama suruga. Lah, makanya tiga di peringatan. Coba di Makkah, Bapak Ibu yang hadir. Gajinya imam itu berapa? Ratusan juta gajinya imam per bulan, Pak. Saya tanya tahun 2015. Imangnge ko Makkah, tarena polisi mampi. Biasa ke mampi imang. Tendang kan? Upau iya, apa makkeda ko engka imang nampi polisi tikkam iya tu. Beda kamu, tapi kita mau. Tapi kamu ketaruntu. Coba di Mekah, tarenna polisi mampi imang. Sampai saya kadang sengaja mau jabat tangan, utaja kasi, uya matu nolai. Pura sempajang, utaja kasi, ih, mau aja jina itu nolai dapi. Onro maladde'na bakeri mangko. Iya. Bahkan saya pernah dengar informasi bahwa raja tidak bisa mengambil keputusan kalau tidak ada kesepakatan dari raja, Imam Masjidil Haram sini, teman-teman bikin hadir. Begitu langkana tau. Ina tu yampingi to riolo, tak tabe, ternyata ka to riolo. Biasa mina curita gurutta. Makkeda iya mbo riolo, maka ladde bakeri imangnge. Bahkan to riolota, de namelo mappaggere ko tania imang. De namelo mappabbaca ko bolana ko tania imangnge. Nasaba magai iro imangnge tau mabbarakka. Sampai makkeda gurutta Sengka, de napaja wingerangngi pasenna gurutta Sengka, makkeda, "Nigi-nigi bola nenreki imang masigi, pada tulona nabi-nabinna Puang Allah Taala hadir okko bolae." Coba bayangkan. Engka mopa kampong iya pole pa boy hadir, kenro-kenro engka acara, musti engka tassibaki lo bolana imang. Masih ada kampung saya datang, yang hadir biasa ko lawi, engka acara ka, kimi bawang semi bala papu imang ustaz. Iya ko kampung tanasangi, asal engka acara, musti engka lo bolana imang. Ya buku ipanasai mi mata maderri. Okko bola mau isseng ini sebab pura imang amboku. Ero ko pura mallappa tau. Saura bang. Gere manu. Motosi kasi, motosi. Silalona ora barang. Kasi kora gere iti. Pura gere sang iti de, de gaga, oke, amo ulunna dulu-dulu de gaga. Makkumitte ora kapang tau ku kampotta. Coba sini teman-teman lebih kengkeng. Tidak usah jauh-jauh, jangankan imam, guru mengaji saja sekarang itu kurang perhatian, Pak. Guru mengaji. Banyak orang memmita anakna macca tapi de najampangi gurunna anakna. Itu engka guru mengaji pura tadi ko masai kasi almarhum. Wasabri, Pak Gamusu. Si sasiaga nawaja nae, wa, ko idi mangaji, nasa 3.000 siuleng, amo makatorakka. 3.000 siuleng, na moero rasa engka tambahan, moero makatorakka. Tinggal apa? Coba gare, tabe saya minta maaf. Nah, olehnya itu sini teman-teman lebih kengke hadiri. Magi nabbarakka nangnge iyewe nasaba engka to mabbarakka. Siapa itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi nabbarakka Nabitta? Nasaba nomoro siddi dia adalah yatim, Bapak Ibu yang hadir. Iyatu ko engka tau mate bapakna, ditinggal mati oleh bapaknya, sebelum balig, itu namanya yatim. Kalau kemudian mati lagi mamanya, belum balig, namanya yatim piatu. Tapi kalau dia sudah balig, berhenti yatim. De tu namakkeda sininna mate ambo'na, mega yatim ko. Memang ni rasuku, di mana ko kesempatan? Iya, itu kaya ustaz si pamagi. Mati tu nambuku ya. Itu kamatu ya. Contohna, itu. Tapi yatim itu sebatas balignya orang. Iya na balig nanti pajani yatim, Bapak Ibu yang hadir. Jadi nigi-nigi melo mabbarakka bolana, maka pelihara anak yatim dengan baik. Ustaz, tidak bisa ka dapat anak yatim. Kalau tidak bisa dapat ke anak yatim, cari sekolah-sekolah macam di pesantren As-Salman, Pak. Kebetulan kami pembina juga di situ dulu. Usappa metto kasi ero natto peddi, nappa wala sara usapparengngi yang mau jadi donatur ini. Iya. Jadi, 8 juta itu per bulan masuk uang di As-Salman, dikhususkan anak-anak yang tidak mampu. Wi, wala metto sara mau segala. Waktu dulu itu saya kepala sekolah. Ya, alhamdulillah tuh mampu tetap berjalan itu, Bapak yang hadir. Iya, nasappa kasi, siaga tau de' namampu sa sekian, siaga pakkamajana sekian, iya pemale dua. Ada yang transfer 1 juta per bulan, ada yang transfer 2 juta per bulan. Seperti itu, Bapak yang hadir. Magai, naita barakka'na. Ya, itu. Nah, selanjutnya, kurang lebih 5 tahun ale malebbina Nabitta ko bolana Halimatus Sa'diyah, ipalisui melo ko indo'na. Yang menjadi pertanyaan, kenapa Nabi mesti jauh dulu dari Mekah? Ternyata hikmahnya, mesti iyaro Nabitta mabela pole ro-ro e supaya tidak kena pengaruh. Mungkin engka makkeda, "Ah, mo iyaro Nabitta, mo sigaru tauwe, nengka Puang Allah Ta'ala jagaiwi." De' nakkoro Puang Allah Ta'ala. Iyatu Puang Allah Ta'ala, keberhasilan itu Allah nampakkan disertai dengan usaha manusia. De'na mesti makkeda Puang Allah Ta'ala makkeda, melo temmi tu usahana to linoe. Makkeda de', pabelaiwi itu anak itu. Pole koro roe supaya de' namarommo nakenna pengaruh. Ah, itulah yang terjadi. Tidak lama kemudian, 5 taung koro, lisu lokko indo'na. Sitaung monro ko indo'na, mate topa indo'na. Yale ko nenena, 2 taung monro ko nenena, mate topa nenena. Jadi, 8 taunna umuru Nabitta, sininna tau weddingngi naonroi sanre lisu manengngi ri pammasena Puang. Apa hikmah di balik ini, Bapak yang hadir? Meloi Puang Allah Ta'ala mappitangngi makkeda, "He, de' itu namakkeda engkapi ambo'na te siba indo'na natuo ko lino." Inatu yampengngi Nabitta de' nakkelorangngi tauwe terri manenna-nenna narekko mate dua pajajianna, "We, mate ni ambo'ku, de' nagappanre ka kasi. Mate ni indo'ku, de' nagappanre ka." De' nawedding. Sampai Nabitta makkeda, "Laisa minna, tania ummakku to makkengnge modele'na." Magai? Samanna indo'na nassabari nanre, ambo'na nassabari nanre. Makanya keyakinan di sini. Itu tomatoa-tomatoa riolo, Pak. Iko padakala igana ji tu anakmu sikokoangngi, mulle moga panre. Makkeda tomatoa de' nurung ya tanna Puang ko de' nulle panre. Itu keyakinan, Bapak yang hadir. Kenapa? Selalu yakin Puang Allah Ta'ala. Demi aja juga itu berusaha, aku berusaha mungkin insya Allah. Nala sara tanna Puang Allah Ta'ala melo panre. Iya mesti nala sara. Itu. Nah, olehnya itu sini tomatoa bikin ini hikmah. Selanjutnya, ketika Anda tertimpa musibah seperti yang dialami Rasulullah, janganlah Anda berprasangka buruk pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak boleh berprasangka buruk. Mega tau wita ko nakenna musibah, tappa napalarikiriwi. Aja tapalarikiri, paleko kanangngi. Itu, makkedawi Nabitta, "Iya nonroi iya mate, iya nonroi iya mate, anak-anak ja." Ketu tu maderri tau, nappi siminggu nonroi bolana, sendoi bola ja. Manakka nappi siminggu nonroi mate. Maka bikin dia jaji bolamu mate, dingin pa di bola ko. Iya riaseng pakkedukanangngi. Iya. Engka pole bola makkutana naseng, "Mari are je bola ero amureku stasi ka magai?" Naseng tuli nonroi kasi malasa gangkanna mate binena, jadi makkeda lo makkutana-kutana ustaz e. Kalau mau deceng ku ya makkutana tu. Makkeda magai maka iyaro naseng pole tu makkutana kulingi. Naseng gare masalah pasa pettenna. Podang aro? Ka iya moji tu mattasia wettunna mate binena. Menre kasokku bola kungka boleh mattasia ga. Itu ji gaga wita tappa satitti pettenna. Malleppa maneng makku. Akkeda de ji kapang nakko ka de makku mi na wissengnge apa. Wita. Ala namo decenna, tappa napahangi ro tu nenre makkutana, magana bikinni makkeda, "We, mani je bola, mate je biniku, nappa je siminggu jajinna boli, yonri mate kan." Ih, masalah pasang pettenna. Tappa makkeda, "We, bola batu je bolaku, wa." Kene pekko yasa kene, tania bola aju, bola batu. Tappasa makkeda, tolong ri makkutana, "Mana pi mupau?" Kene de, masa matu ki jago, kene de ko makkuro pau, bola aju ga, bola batu ga. De betul si cocok ga mata makkuro. Coba berprasangka baiklah kepada Allah. Itu termasuk orang yang diberikan musibah itu sebenarnya manusia pilihan, Pak. Manusia pilihan itu. Orang yang ditimpakan musibah itu manusia pilihan. Kenapa? Karena mau diuji. Sama orang-orang sekolah, itu pakkampi tedongnge de na iuji tama sikola. Iya tobi tungke massikola, iya reng ujian. Kenapa? Orang terdaftar namanya. Puang Allah Ta'ala tidak sembarangan orang berikan ujian, melainkan adalah mereka orang-orang yang beriman. Itu. Jadi kapan Anda selama ini, alhamdulillah, tapagau mate perintah Puang Allah Ta'ala, tappa nakennaki musibah, yakinkan ini ujian buat saya dari Allah. Pura manekki tu nakenna musibah, Pak. Iya pura to luttu tu kutamaki buru. Engkana telepon ka makkeda, "Weh, nakennaki gare musibah, Ustaz." Ka iye, dua gare tau mate yawano to ka iye. Apa ki buru yawano to. Kede de wasengi naseng, maga de to, de to. Kebetulan mena ku teppu ki buru e. Jadi engka ki buru yawa dua. Jadi makkeda tau e, dua gare tau mate yawano to ka iye.